Bienvenido, bienvenido a esta hora tranquila, a este pequeño rincón del tiempo que has reservado para descansar. Antes de comenzar, permítete acomodarte. Afloja todo lo que esté apretado. Deja que tus hombros bajen apenas un poco. Deja que tu mandíbula se suavice. Deja que el peso de tu cabeza se hunda suavemente en aquello que la sostiene. Aquí no hay nada que hacer, nada que resolver, nada que recordar. La única tarea, si es que puede llamarse así, es escuchar. Y hasta esa tarea es opcional. Si tu atención se va, déjala ir. Si el sueño llega temprano, déjalo llegar. La historia continuará sin necesitar que tú la sigas. Y así es exactamente como debe ser. Toma una inspiración lenta por la nariz y suéltala un poco más larga que la inspiración. Una vez más, adentro por la nariz y afuera lentamente, soltando aquello que el día te ha pedido. Y una vez más, adentro y afuera. Esta noche vas a flotar en lo alto sobre un paisaje rural, muy por encima de campos de labranza verdes como una colcha, cosidos entre sí por setos y ríos lentos. Estarás a bordo de una gran aeronave flotante, un navío suave y paciente que se mueve solo tan rápido como lo permite el más leve de los vientos. Dentro de esta aeronave hay un gremio de artesanos gentiles que reparan mapas antiguos, y pasarás la tarde y la noche entre ellos, haciendo un trabajo tranquilo y cuidadoso con tus manos. Nada tiene prisa, nada sale mal. La luz es cálida, el aire está quieto, el mundo abajo queda muy lejos. Deja que tu cuerpo se vuelva más pesado. Deja que tu respiración encuentre su propio ritmo suave. Y cuando estés listo, y no hay ninguna prisa por estar listo, comenzaremos. Estás de pie en un pequeño rellano de madera al pie de una escalera de cuerda, y la escalera sube hacia la dorada luz de la tarde, y en lo alto de la escalera hay una puerta en el costado de una gran aeronave que flota a la deriva. Subes lentamente, un peldaño a la vez, la cuerda cálida por el sol, la madera lisa por muchas manos, y con cada peldaño sientes que un poco más de la tierra te va soltando. Asciendes hacia el aire abierto. Asciendes hacia esa luz de mantequilla. En lo alto de la escalera, una puerta de madera está abierta y una corriente suave que trae el olor a engrudo de trigo y cera de abeja sale a tu encuentro. Cruzas el umbral. Entras en el vientre de la aeronave. El suelo bajo tus pies es de pino cálido, pulido por años de pasos suaves, y se balancea apenas un poco, como un bote anclado. Las paredes se curvan suavemente hacia arriba y hacia adentro, siguiendo la forma de la gran envoltura arriba, y por todas partes hay ojos de buey, ventanas redondas de lino aceitado que dejan pasar la luz en círculos suaves del color de la miel. La luz cae en pacientes charcos sobre el suelo. La luz reposa sobre las mesas de trabajo. La luz calienta el dorso de tus manos. Puedes oír el crujido bajo del aparejo, las largas cuerdas y cables que sostienen las góndolas debajo de la envoltura. Un sonido lento y paciente, como el de una vieja casa de madera asentándose al anochecer. Puedes oír el susurro de papel de mapas que se desenrollan en algún lugar más adelante en el pasillo. Puedes oír una tetera que zumba muy suavemente sobre un pequeño quemador de cobre. Y desde muy abajo, tan lejos que parece medio imaginado, puedes oír el tintineo tenue de los cencerros de las ovejas subiendo desde los campos. Una restauradora mayor pasa a tu lado, cargando una carta enrollada bajo el brazo, y te dedica un pequeño gesto de saludo sin prisa. No habla
es el taller de restauración. Es una sala larga, curvada para seguir la forma de la góndola, con mesas cubiertas de fieltro que corren por el centro y taburetes recogidos debajo de ellas. Sobre cada mesa, una lámpara suave cuelga de un cordón de cuero, apagada por ahora, porque la luz de la tarde es suficiente. El fieltro de las mesas es de un verde profundo y desvaído, gastado y liso en los lugares donde las manos han descansado durante años. El fieltro huele levemente a lanolina, a lana vieja, a tardes largas. En una de las mesas, cerca de un ojo de buey, se ha preparado un lugar para ti. Un ancho rollo de vitela descansa sobre el fieltro, todavía atado con una suave cinta de lino. A su lado, un pequeño quemador de cobre espera, apagado por el momento, con una pequeña olla de barro colocada sobre su parrilla. Hay una bandeja de madera poco profunda con herramientas, plegadoras de hueso, cuchillos finos de punta redondeada, cepillos suaves de pelo de tejón y una bandeja forrada en terciopelo con diminutos alfileres de latón para compás, clasificados por tamaño. Hay una taza de agua fresca. Hay un pequeño plato con cera de abeja. Hay un paño suave de algodón, doblado una vez. Te acomodas sobre el taburete de madera. El taburete cruje apenas un poco y luego calla. Apoyas las manos sobre el fieltro. Sientes el lento balanceo de la aeronave debajo de ti, el suave ascenso, el suave descenso, el movimiento apenas perceptible de una gran cosa que flota a la deriva sobre una corriente suave de aire. Inhalas, exhalas. Estás exactamente donde necesitas estar. A través del ojo de buey junto a tu mesa, puedes ver el cielo, dorado pálido cerca del horizonte, ahondándose en un azul suave por encima, y muy, muy abajo, el mosaico de campos, cada campo de un color distinto, cada seto de un verde distinto. Un río serpentea entre los campos como un hilo de plata. Una pequeña aldea pasa debajo, no más grande que una moneda a esta distancia, y luego desaparece, y solo quedan los campos otra vez, y la larga y lenta sombra de la aeronave moviéndose sobre ellos. Te vuelves de nuevo hacia la mesa. Tomas una inspiración lenta y comienzas. La cinta de lino que rodea la vitela es vieja, ablandada por muchas manos, y se desliza con facilidad cuando tiras del extremo suelto. Dejas la cinta a un lado, enrollándola en una pequeña espiral prolija, como te han enseñado. Luego, con ambas manos, comienzas a desenrollar la vitela. El susurro de papel que hace es uno de los sonidos más suaves del mundo. La vitela murmura al abrirse, liberando un leve aroma a pergamino viejo y a algo parecido a hierba seca. La desenrollas lentamente, dejando que una mano guíe y la otra la siga, manteniendo la superficie plana contra el fieltro, hasta que todo el mapa queda abierto ante ti. Es el mapa de un delta fluvial. El delta se abre en abanico por la vitela en docenas de canales delgados y ondulantes, pequeñas islas, bancos de arena, marismas dibujadas con las líneas más finas. Hay pequeños símbolos para los cañaverales, para los embarcaderos, para los nidos de las aves de patas largas. La tinta es de un marrón suave, del color del té, y en algunos lugares ha sido tocada por el agua. Las líneas difuminadas, las fibras de la vitela levantadas y arrugadas, pequeñas islas de deterioro, donde al papel se le ha pedido sostener demasiado tiempo. Nadie ha visitado este delta en 80 años. Las aldeas que alguna vez se asentaron a lo largo de sus canales hace mucho que se volvieron lugares silenciosos, reclamados por los humanos y por el trabajo paciente de las mareas. Ya no hace falta el mapa para viajar, pero los mapas te han enseñado, no son solo para viajar. Los
mapas recuerdan, y lo que los mapas recuerdan merece ser guardado. Te inclinas más cerca, soplas sobre la vitela una sola vez, suavemente, un tibio aliento, y puedes ver la leve ondulación de las fibras dañadas, las pequeñas colinas y valles donde el agua se filtró alguna vez. Es un trabajo delicado, es un trabajo lento, es la clase de trabajo que amas. Alcanzas el pequeño quemador de cobre. Con un fósforo de madera lo enciendes, la llama pequeña y azul, y colocas el bote de arcilla con el engrudo de trigo sobre la rejilla. El engrudo ya está mezclado, una mezcla suave y blanca como leche que un restaurador de más antigüedad preparó esta mañana, y lo revuelves lentamente con una fina varilla de madera, mirándolo llegar a una tibieza gentil. El olor del engrudo de trigo tibio se eleva, dulce, suave, ligeramente granulado, y se mezcla con el aroma de la cera de abeja del platillo a tu lado. Es un olor que pertenece por entero a este lugar. Es un olor que pertenece a las manos pacientes. Mientras el engrudo se entibia, clasificas los alfileres de bronce para brújulas. Yacen en la bandeja forrada de terciopelo, diminutos como granos de arroz, cada uno con una pequeña cabeza redonda y una punta afilada y delicada. Se usan para sostener las esquinas de un mapa mientras se trabaja sobre él, y deben ordenarse por tamaño, los más pequeños para los lugares más delicados, los más grandes para los bordes firmes. Los levantas, uno a uno, con unas pinzas finas de madera, y los colocas en sus pequeños compartimentos de la bandeja, y cada alfiler hace un suave y minúsculo tintineo al asentarse en el fieltro. Tin, tin, tin. El sonido apenas está ahí, más suave que una gota de lluvia sobre una hoja, y sin embargo es uno de los sonidos más satisfactorios del mundo. En el compartimento contiguo, por la puerta abierta, puedes oír a un restaurador de más antigüedad hablando, suavemente, a nadie en particular. Lo hace a menudo. Narra las historias de las costas mientras trabaja, no en voz alta, no para una audiencia, simplemente porque las costas tienen historias y las historias merecen ser dichas. No alcanzas a distinguir las palabras, solo oyes la forma de ellas, un murmullo grave y gentil, como suena un arroyo cuando se lo oye desde lejos. Es un sonido reconfortante. Se entreteje con el crujido de las jarcias, con el leve chasquido del quemador de cobre, con el suave tintineo de los alfileres de bronce. Terminas de clasificar los alfileres. La bandeja está pulcra ahora. La deslizas hasta el extremo de la mesa, al alcance de la mano. Vuelves al engrudo. El engrudo se ha entibiado. Levantas el pote de arcilla con un pequeño paño doblado y lo colocas sobre una base de corcho junto a la vitela. Sumerges la punta de un suave pincel de pelo de tejón en el engrudo y lo arremolinas delicadamente, probando la textura. Está exactamente en su punto, ni demasiado espeso ni demasiado ralo, como la crema en la superficie de la leche. Escurres el exceso contra el borde del pote y dejas el pincel a tu lado. Ahora, la piel de cabra. De un cajón poco profundo de madera bajo la mesa, sacas una pequeña carpeta con parches translúcidos de piel de cabra, finos como un aliento, pálidos como la luz de una vela. Cada parche ha sido preparado a mano, raspado tan fino que la luz lo atraviesa, para que cuando se lo coloque sobre un lugar dañado de un mapa, las líneas de debajo aún se vean. Eliges un parche, uno pequeño, del tamaño de una moneda, y lo colocas sobre el fieltro junto a la vitela. Examinas el mapa otra vez. Hay un lugar cerca del centro del delta, donde dos canales se encuentran, donde el daño por el agua es más pronunciado.
beso susurra sobre la vitela y bajo ella las fibras se recuestan lentamente, como la hierba bajo una mano que pasa. El susurro de la vitela al ser acariciada es un sonido tan suave que, si la habitación fuese algo más ruidosa, no lo oirías en absoluto. Pero la habitación está en silencio. La habitación siempre está en silencio. Y el susurro es claro. Y es el sonido de una paciencia pequeña y cuidadosa. Trabajas en movimientos diminutos. Un trazo aquí, un trazo allá. El lugar dañado comienza a alisarse. Las fibras levantadas comienzan a asentarse. La tinta que se había extendido tan suavemente no se mueve. Permanece donde le corresponde, sostenida por la suavidad de tu mano. Respiras, escuchas. En algún lugar sobre ti, la gran envoltura de la aeronave se desplaza levemente. Un largo, lento crujido de cuerdas y lona, mientras el vehículo se ajusta al más leve cambio del viento. El piso se inclina apenas y luego se nivela otra vez. Tus herramientas no se mueven. Todo está sujeto, todo está dispuesto con cuidado, y la aeronave ha atravesado tantas corrientes pequeñas que su paciencia está construida en sus huesos. Vuelves al engrudo. Con el pincel de pelo de tejón, tomas un susurro de engrudo, apenas lo necesario, y lo pintas delicadamente sobre el reverso del parche de piel de cabra. El engrudo se extiende uniforme, una capa fina y translúcida. Levantas el parche con las pinzas de madera, sosteniéndolo con levedad, y lo llevas lentamente a través de la pequeña distancia entre el fieltro y el mapa. Lo depositas exactamente sobre el lugar dañado. Se asienta como una hoja sobre agua quieta. Con la plegadera de hueso presionas el parche suavemente desde el centro hacia afuera, alisando, coaxiando cualquier pequeña bolsa de aire hacia el exterior. El engrudo sostiene, el parche se adhiere, el delta bajo la piel translúcida aún se ve, los dos canales encontrándose, el pequeño símbolo del cañaveral, el diminuto rizo de tinta donde alguna vez se marcó un nido de ave. El mapa está sanado allí. El mapa está un poco menos solo. Te reclinas en tu banquillo. Miras tu trabajo. Es bueno. Es lento. Es suficiente. Más allá del ojo de buey, la luz se ha desplazado, apenas un poco. El dorado se ha ahondado. Una neblina suave, de la clase que llega con la tarde tardía en verano, cuelga sobre los campos allá abajo. Una bandada de pájaros pequeños pasa bajo la aeronave, en una figura lenta que gira y luego desaparece. Los cencerros de las ovejas se elevan, tenues, y se apagan. Sumerges el pincel otra vez. Eliges otro parche. Continúas. Hay un ritmo en este trabajo, y una vez que lo has encontrado, el ritmo te lleva. Entibiar el engrudo. Elegir el parche. Persuadir las fibras. Pincelar el engrudo, depositar el parche, alisar, respirar, entibiar el engrudo, elegir el parche, persuadir las fibras, pincelar el engrudo, depositar el parche, alisar, respirar. Es un ritmo tan antiguo como el gremio mismo, más antiguo quizás, porque el gremio solo lo aprendió de alguien aún más antiguo. El tiempo pasa de una manera suave, sin contarse. El restaurador mayor de la bahía contigua continúa su suave narración de costas, y de vez en cuando una palabra flota hasta ti, el nombre de una bahía, el nombre de un cabo, el nombre de un pequeño faro de piedra que cayó al mar hace 100 años. Los nombres son bonitos. Los nombres tienen una forma que a la boca le agrada pronunciar. No intentas atraparlos. Pasan flotando como las pequeñas aves que vuelan bajo la aeronave. En algún lugar de la aeronave suena una campana, una sola nota pequeña, y luego calla.
Podría ser la campana de las 4. Podría ser alguna otra campana, tocada por alguna otra razón. No necesitas saberlo. La campana suena y luego calla, y luego el crujido del aparejo ocupa su lugar. Extiendes la mano hacia el agua fresca. Tomas un pequeño sorbo. El agua sabe levemente al vaso de madera y levemente al aire alto y limpio de la aeronave. El agua que se sube desde abajo en pequeños barriles y se guarda en un armario fresco junto a la bahía de restauración. El agua es muy buena. El agua te recuerda que tienes un cuerpo y que el cuerpo está cómodo y que el cuerpo está bien. Dejas el vaso. Vuelves al mapa. El delta va regresando a sí mismo, lentamente. Bajo tus manos cuidadosas, los canales van asentándose, las marismas van resurgiendo, los diminutos símbolos vuelven a verse claros bajo sus parches de piel. Ahora puedes ver la forma del conjunto, un gran abanico de agua que se abre hacia un mar suave e invisible. Puedes imaginar los 80 años de quietud que han pasado sobre él, las mareas entrando, las mareas saliendo, los juncos creciendo más altos, los pájaros regresando cada primavera. En algún lugar, entre la tinta suave y parda del mapa, notas un diminuto barquito dibujado a mano, no más grande que un grano de arroz, anclado en uno de los canales más pequeños. Alguien dibujó ese barquito hace 80 años. Alguien pensó que valía la pena recordarlo. Sonríes apenas al pequeño barquito. Lo dejas exactamente como está. No se te ocurriría tocarlo. Eliges otro parche. Mientras trabajas, otro aprendiz cruza la bahía de restauración, cargando una pila de papel secante. Tiene tal vez tu edad, tal vez un poco más, y camina en silencio. Deja el papel secante en un estante al fondo de la sala y luego regresa por donde vino, y al pasar junto a tu mesa te dedica un pequeño asentimiento cálido. Tú asientes de vuelta. Ninguno de los dos habla. El silencio entre ustedes es una especie de amistad, la clase de amistad que no necesita palabras para entenderse. La aeronave vuelve a moverse, un crujido más largo, más lento, esta vez, y la luz a través de la portilla se desplaza, apenas un poco. El dorado se ha profundizado aún más, hasta un ámbar. El azul pálido de arriba también se ha profundizado, hasta un color como el de un huevo de pájaro. En algún lugar, muy abajo, la sombra de la aeronave se alarga sobre los campos. Aplicas el engrudo con el pincel, colocas el parche, alisas, respiras. El tarro de engrudo de trigo se ha enfriado un poco y lo deslizas de nuevo sobre la pequeña llama azul del quemador de cobre por un momento, dejando que se caliente otra vez. El leve humo de leña del quemador sube en una fina cinta ondulante y desaparece en el aire quieto de la sala. El olor es tenue, casi imaginado, una insinuación de viruta de cedro, una insinuación de algo tostado. Se mezcla con el engrudo de trigo, con la cera de abeja, con la lanolina del fieltro, y juntos estos pequeños olores conforman toda la atmósfera de la bahía de restauración, una atmósfera que no podría existir en ningún otro lugar del mundo y que existe aquí, enteramente a tu alrededor. Levantas las manos de la mesa por un momento. Las yemas de tus dedos están cubiertas por la más fina capa de grafito, de un gris suave, del pequeño lápiz que has estado usando para marcar, muy levemente, los lugares donde deben ir tus parches. El grafito está frío. Frotas el pulgar contra la yema del dedo y el grafito se difumina suavemente, plateado bajo la luz de ámbar. Limpias tus dedos en el paño de algodón doblado. El paño acepta el grafito sin quejarse.
El paño ha aceptado muchas huellas de grafito a lo largo de muchas tardes, de muchos aprendices pacientes. Te acomodas de nuevo para trabajar, calentar el engrudo, elegir el parche, persuadir a las fibras, aplicar el engrudo con el pincel, colocar el parche, alisar, respirar. El ritmo te lleva. El restaurador mayor de la bahía contigua, aún narrando con suavidad, ha pasado a la descripción de un pequeño archipiélago, una hilera de islas donde, dice, en el más suave de los tonos, los frailecillos llegan cada primavera y se van cada otoño, y donde la luz de junio nunca acaba de desaparecer del horizonte. Captas la frase, nunca acaba de desaparecer, y te gusta. La dejas asentarse en algún lugar al fondo de tu mente, como una pequeña piedra redonda dejada caer en un estanque quieto. La aeronave se inclina muy delicadamente hacia una nueva corriente. El horizonte a través de tu portilla se ladea apenas un poco y luego se endereza. El aparejo cruje, el suelo se mece. Tus herramientas permanecen exactamente donde estaban, sostenidas por el fieltro, sostenidas por los bordes de madera de las bandejas, sostenidas por la paciencia amable de una nave que ha estado navegando a la deriva durante muchísimo tiempo. Eres consciente, a lo lejos, de que el cielo comienza a cambiar de color. El ámbar se está ablandando hasta un rosa. El rosa se ablandará con el tiempo hasta un lavanda. El lavanda se ablandará con el tiempo hasta un azul profundo y silencioso. Pero nada de esto tiene prisa. El cielo tiene todo el tiempo que necesita. Eliges otro parche. El último de los lugares gravemente dañados del mapa es una pequeña zona cerca de la desembocadura del delta, donde los canales se abren por fin al mar amplio y suave. Aquí la tinta se ha corrido más y las fibras son las más suaves y necesitará la más delicada de tus atenciones. Tomas una respiración larga, la sueltas, persuades a las fibras, la plegadera de hueso susurra. Aplicas el engrudo con el pincel, fino, fino como el recuerdo del engrudo. Colocas el parche, alisas lentamente desde el centro hacia afuera, con la presión más suave posible. El parche se asienta, el parche sostiene, el delta está completo. Te reclinas hacia atrás, miras el mapa entero. No es perfecto, nunca iba a ser perfecto, pero está entero. Los canales fluyen, los juncales descansan en sus pequeños racimos. El diminuto barquito sigue anclado en su rincón silencioso. El delta se recuerda a sí mismo, y dentro de 80 años, cuando alguien más abra este mapa, verá todo esto: los canales, las marismas, los pequeños símbolos, porque tú, esta tarde, te tomaste el tiempo de ayudarlo a mantenerse entero. Sientes una suave calidez en el pecho, no exactamente orgullo, algo más callado, algo que tiene que ver con la continuidad, con manos que pasan el trabajo a otras manos, con un mundo que cuida de las cosas que ha hecho. Respiras, dejas que la calidez repose. Ahora el mapa debe secarse. De un estante junto a la pared, bajas un trozo de lino limpio y suave, doblado en varias capas, y lo colocas con cuidado sobre el mapa. El lino está fresco y liso, y cubre el mapa con exactitud. Luego, de una caja de madera bajo el estante, sacas varios saquitos de lino, llenos de arena fina, y los vas poniendo, uno a uno, alrededor de los bordes del mapa, sujetando el lino, manteniendo todo plano, para que mientras la pasta se seca, la vitela no se enrosque ni se levante. Los saquitos de arena pesan en tus manos y están tibios por haber estado cerca del ojo de buey. Los colocas despacio, sin prisa.
Cada saquito hace un golpecito suave y silencioso al asentarse. Cuando el último saquito está en su lugar, das un paso atrás. El mapa es ahora un rectángulo de lino pálido, orillado por pequeños saquitos pardos de arena, esperando pacientemente a secarse durante la tarde y la noche. Para la mañana estará listo. Para la mañana estará terminado. Pero eso es asunto de mañana. Y mañana no es algo en lo que necesites pensar ahora. Ordenas tus herramientas. La plegadora de hueso vuelve a su ranura en la bandeja de madera. Las pinzas van a su lado. El pincel de pelo de tejón se enjuaga en una pequeña taza de agua fresca y luego se seca con suavidad en el paño de algodón y regresa a su lugar. El tarro de engrudo de trigo se cubre con un pequeño disco de lino encerado y se aparta en el estante, donde se conservará en el frescor de la aeronave hasta la mañana. El hornillo de cobre se apaga. Su pequeña llama azul desaparece con un soplo suave y el metal se deja enfriar. La bandeja de terciopelo con las agujas de latón para la brújula se cierra con su pequeña tapa de madera. La carpeta con los parches de piel de cabra vuelve a su cajón. Todo tiene un lugar. Todo está colocado. La mesa está despejada, salvo por el mapa cubierto de lino y su paciente borde de saquitos de arena. Te pones de pie, despacio. Tu espalda está un poco rígida. Una tarde inclinada ha dejado su suave huella y te estiras con delicadeza, arqueando la columna, girando los hombros. Los movimientos son lentos. Nada en ti tiene prisa. Nada en ti necesita tenerla. Por el ojo de buey, el cielo se ha vuelto de un rosa dorado, del color del interior de una concha, y unas nubes largas y bajas se extienden en suaves cintas sobre los campos. Los campos mismos se oscurecen, los verdes se hacen más profundos, las sombras de los setos se alargan sobre ellos como tinta lenta. Una única lucecita diminuta parpadea allá abajo, una lámpara que se enciende en una granja, y luego otra y otra. La tarde está empezando allá abajo y aquí arriba y en todas partes. Sales del taller de restauración. El pasillo está en penumbra ahora. La luz del día se ha suavizado y las lámparas aún no se han encendido, y caminas despacio sobre el suelo liso de pino, pasando junto a los pequeños ganchos de latón, junto a las puertas de otros talleres donde otros restauradores terminan calladamente su trabajo. Desde uno de los talleres alcanzas a oír los últimos murmullos suaves del restaurador mayor que narra las costas. Está describiendo ahora un pequeño acantilado de Creta al final de una larga península y la manera en que el sol se pone detrás de él en verano. Su voz se apaga a medida que sigues caminando. El pasillo hace una curva y se abre a una sala más amplia, la cocina. Es aquí donde el gremio toma su cena. La cocina es cálida y pequeña, con una larga mesa de madera y bancos, y una estufa en un extremo donde una olla borbotea con suavidad. Algunos miembros del gremio ya están sentados, tomando algo suave a cucharadas de pequeños tazones de barro. Nadie habla en voz alta. El tintineo de las cucharas en los tazones, el suave deslizar de una tetera al levantarse de la estufa, el murmullo bajo de una conversación tranquila. Esos son los sonidos de la cocina por la tarde. Tomas un tazón del estante, levantas el cucharón de madera de la olla y llenas tu tazón con una sopa suave y pálida, cebada y verduras de raíz y unas cuantas hierbas, y el vapor sube, tibio y apacible, hasta tu rostro. Tomas un pedazo de pan moreno y blando de la cesta. Te sirves una pequeña taza de té. El té es de manzanilla y algo parecido al trébol, tibio y apenas dulce. Y llevas tu tazón y tu pan
y tu taza a un lugar en el extremo de la mesa. Te sientas, respiras el vapor. La sopa está justo a la temperatura adecuada, lo bastante tibia para reconfortar, no tan caliente como para apresurarte, y la comes despacio, cucharada a cucharada, saboreando la cebada y la suavidad de las verduras de raíz. El pan es un poco denso, un poco dulce, y lo partes en pequeños trozos y lo dejas remojarse con suavidad en la sopa. Todo en esta comida es paciente, todo en esta comida es suficiente. A tu lado, una de las restauradoras mayores, una mujer con cabello plateado recogido en un suave moño, te sonríe brevemente y vuelve a su tazón. Nadie te pregunta cómo te fue con el trabajo. Nadie necesita hacerlo. El trabajo se hizo. Estás aquí ahora. Eso es todo lo que importa. El té, cuando lo bebes a sorbos, es tibio y apacible, y la manzanilla se asienta en ti como una pequeña manta sobre el pecho. Respiras, comes, escuchas las conversaciones suaves y a medio oír de los miembros del gremio. Alguien habla de un cargamento de tinta nueva. Alguien habla del tiempo sobre las montañas. Alguien tararea, muy quedo, una vieja melodía sin principio ni fin. Cuando tu tazón está vacío y tu taza está vacía, te levantas despacio y los llevas a una palangana baja al fondo de la sala. Los enjuagas en agua fresca, los secas con un paño suave, los devuelves al estante, sales de la cocina. Ahora el pasillo empieza a llenarse de luz de lámpara, porque alguien, quizás el encargado de las lámparas, cuya tarea es esta cada tarde, ha comenzado a recortar las mechas y encender las pequeñas lámparas de aceite a lo largo de las paredes. Cada lámpara tiene una suave campana de latón y cada lámpara proyecta un círculo cálido, color miel, sobre la pared de madera. El pasillo es ahora un pasillo de pequeños círculos cálidos y entre ellos suaves charcos de sombra. Caminas de círculo en círculo, sin prisa, y la aeronave se mece muy suavemente bajo tus pies. Llegas a una pequeña ventana redonda en la pared del pasillo y te detienes por un momento a mirar afuera. El cielo se ha vuelto lavanda ahora y las primeras pequeñas estrellas aparecen en lo alto. Estrellas suaves, cautelosas, las que llegan primero cuando el cielo aún está lo bastante pálido como para que parezcan tintinear en vez de brillar. Abajo, los campos están oscuros y las pequeñas lámparas de las granjas son como más estrellas, esparcidas por la tierra. No hay frontera entre el mundo de arriba y el mundo de abajo en esta hora. Solo hay luz, luz suave y luz aún más suave. Miras por un rato, no cuentas las estrellas, no nombras los pueblos, simplemente miras. Después de un tiempo, sigues caminando. Al final del pasillo hay una pequeña puerta de arco superior pintada de un azul marino pálido y la empujas con suavidad. Gira sobre sus bisagras silenciosas y revela un pequeño cuarto de aseo, donde una palangana de cobre reposa contra la pared. Un grifo entrega agua fresca y clara desde los tanques de arriba. Hay un pequeño platito con jabón. El jabón huele apenas a lavanda y a avena, y una pila de toallas de lino dobladas sobre un estante de madera. Te lavas las manos. El agua está fresca y arrastra los últimos rastros de grafito y de engrudo de tus dedos y corre sobre tus palmas en suaves y silenciosos hilos. El jabón espuma con delicadeza. El aroma a lavanda se eleva. Frotas tus dedos entre sí bajo el agua y sientes la lisura de la piel limpia y dejas correr el agua un momento más de lo necesario. El sonido del agua es uno de los sonidos más antiguos y silenciosos del mundo. Secas tus manos con una toalla de lino.
El lino es suave y grueso y guarda la tibieza del pequeño cuarto. Doblas la toalla otra vez y la devuelves al estante. Te lavas la cara. El agua fresca se siente muy bien contra tus mejillas y tu frente. La recoges en tus palmas y la presionas con suavidad contra tu piel. Inspiras por la nariz. Sientes las pequeñas gotas en tus pestañas. Secas tu cara con el mismo lino suave. Miras por un momento el pequeño espejo redondo sobre el lavabo y el rostro que ves es un rostro sereno, un rostro sin inquietudes, el rostro de alguien que ha hecho un trabajo delicado y está listo, ahora, para descansar. Sales del cuarto de aseo. El corredor está más tibio ahora y más silencioso, y caminas hacia el extremo más lejano de la aeronave, donde están los camarotes de descanso. Los camarotes de descanso son pequeños cuartos redondos, encajados a lo largo de la curva interior de la góndola, y cada uno alberga una hamaca litera, una hamaca ancha y suave suspendida entre dos ganchos lisos de madera, con una manta doblada en un extremo y un pequeño cojín en el otro. Junto a cada hamaca hay una diminuta repisa para las cosas personales, un libro, una vela, una pequeña taza, y sobre cada hamaca una ventana redonda se asoma al cielo nocturno. Encuentras tu camarote. Entras. El camarote está tibio. El aire cálido de la aeronave sube hasta aquí y las paredes de madera lo retienen, y huele levemente a cedro y a lino limpio. La hamaca cuelga, esperando, meciéndose suavemente con el movimiento de la aeronave. Te sientas al borde de la hamaca, despacio, y te quitas los zapatos suaves. Los colocas bajo la pequeña repisa, uno junto al otro. Aflojas el cuello de tu camisa de trabajo. Dejas caer los hombros. Te recuestas dentro de la hamaca. La hamaca te acoge lentamente, envolviéndose con suavidad alrededor de tu cuerpo, y puedes sentir su curva delicada bajo tu espalda y tus rodillas. Alcanzas la manta doblada a tus pies y la subes sobre ti, una manta de lana suave y gastada, tibia y ligera. Acomodas el pequeño cojín bajo tu cabeza. Respiras. La hamaca se mece con la aeronave y la aeronave se mece con el viento. El vaivén es muy suave. Es el vaivén de algo que está siendo sostenido. Es el vaivén de algo que está siendo llevado con paciencia a través de una noche apacible. Por la ventana redonda sobre ti puedes ver el cielo azul oscuro y un puñado de pequeñas estrellas, y de vez en cuando la aeronave se inclina suavemente hacia una nueva corriente, las estrellas se deslizan con dulzura por la ventana y vuelven a asentarse. Las estrellas están muy quietas. Las estrellas son antiguas. Todavía puedes oír apenas el crujir del aparejo, un crujir más lento, un crujir de tarde, el crujir de una gran embarcación que se asienta en su larga y paciente deriva. Todavía puedes oír apenas el suave murmullo de un restaurador en algún otro camarote, todavía narrándole líneas de costa al silencio. Puedes oír, una vez, muy abajo, el último tañido de un cencerro de oveja, y luego se apaga. Cierras los ojos, sientes la tibieza de la manta, sientes la suavidad del cojín, sientes el mecer delicado de la hamaca, sientes el lento subir y bajar de tu propia respiración. En algún lugar del taller de restauración, un mapa cubierto de lino se está secando, con paciencia, bajo su suave borde de sacos de arena. En algún cajón, alfileres de brújula de latón duermen en sus compartimientos de terciopelo. En alguna vasija de barro, el tibio engrudo de trigo se enfría hasta una quietud suave y silenciosa, esperando la mañana. En algún lugar,
deslizan un poco hacia un lado y descansan. Estás sostenido, estás a la deriva. El aroma del tibio engrudo de trigo aún está en tu cabello, y el aroma de la cera de abeja, y el tenue recuerdo del humo de leña del quemador de cobre. Estos aromas te acompañarán hasta el sueño, te harán compañía. Respiras. El crujir del aparejo se vuelve más lento. El vaivén de la hamaca se vuelve más pequeño. Las estrellas sobre ti se vuelven más tenues. No necesitas recordar nada. No necesitas pensar en mañana. Mañana llegará como llegan los mañanas, con paciencia, sin prisa, y el mapa estará esperando, seco y entero, y el engrudo estará esperando, y los alfileres, y la mesa cubierta de fieltro, y la luz mantecosa a través del ojo de buey de lino aceitado. Pero eso está muy lejos de aquí. Eso está muy lejos de ahora. Ahora solo está la hamaca. Ahora solo está la manta. Ahora solo está tu respiración lenta y silenciosa. La aeronave se desliza. Los campos duermen debajo de ella. Las estrellas giran. Sientes que te vuelves más suave, más pesado, más tibio. Tus manos descansan, tus hombros descansan, tu mandíbula descansa, tu respiración descansa. El aparejo cruje muy suavemente. La hamaca se mece muy suavemente. Las estrellas brillan muy suavemente. El sueño está muy cerca. El sueño está aquí. Déjate ir hacia él, despacio. Deja que la aeronave te lleve. Deja que la noche lleve a la aeronave. Deja que las estrellas lleven a la noche. El aroma del tibio engrudo de trigo, el susurro de la vitela, el tintineo de los alfileres de latón contra el fieltro, el suave crujir del aparejo, el vaivén de la hamaca, los lejanos encerros de las ovejas, todo ello a la deriva, todo ello suavizándose, todo ello volviéndose silencio. Estás sostenido, estás a salvo, estás tibio. Descansa ahora, descansa, descansa. La aeronave sigue a la deriva. No necesitas seguirla, no necesitas observarla, no necesitas imaginar hacia dónde va. No va a ningún lugar en particular. Va como van las nubes, va como van las cosas suaves cuando nada les pide que se apuren. Y tú vas con ella, sin caminar, sin dirigir, sin elegir, solo recostado, tibio, en la hamaca, bajo el lento girar de las estrellas. La manta ya se ha asentado a tu alrededor. Ha encontrado la forma de tus hombros. Ha encontrado la forma de tus rodillas. Ha encontrado la forma de tu respiración lenta y silenciosa. Bajo la manta, tu cuerpo está tibio. Bajo tu cuerpo, la hamaca está suave. Bajo la hamaca, el piso pulido del camarote. Bajo el piso, el gran vientre suave de la aeronave. Bajo la aeronave, los campos dormidos. Bajo los campos, la tierra paciente. Capa sobre capa de quietud. Capa sobre capa de amparo. Todo eso te sostiene. No tienes que sostener nada por ti mismo. Deja que tus manos lo recuerden. Deja que tus manos se vacíen. Deja que tus dedos se abran, uno a uno, a su propio ritmo lento. El pulgar, ablandándose. El dedo índice, ablandándose. El dedo medio, ablandándose. El dedo anular, ablandándose. El meñique, ablandándose. Y después la otra mano, a su propio tiempo, haciendo lo mismo. Ablandándose, ablandándose, ablandándose. Tus manos han cargado muchas cosas hoy. Los alfileres de bronce, el pequeño tarro de engrudo de trigo, la esquina del mapa de vitela, la taza tibia, el borde de la manta. Ya han hecho suficiente. Pueden descansar ahora. Déjalas descansar. Sobre ti, a través de la portilla de lino aceitado, las estrellas siguen girando, muy lentamente, tan lentamente que si las miraras no las verías moverse.
Solo sabrías más tarde que se han movido. Así llega también el sueño, no en un gran paso, no en un cruce claro, sino en pequeños giros silenciosos, tan lentos que no los ves, hasta que después comprendes que has llegado. Estás llegando ahora. No tienes que ayudar, no tienes que notarlo. Solo tienes que estar aquí, cálido, en la hamaca, y dejar que ocurran los pequeños giros. En algún lugar, muy abajo, suena una esquila de oveja. Una vez, una sola nota suave, amortiguada por la lana y la distancia y el gran cojín del aire nocturno. Después, silencio. Luego, tras una larga pausa, otra. Una esquila distinta, en un campo distinto, en una colina distinta. Después, silencio de nuevo. Las esquilas no llaman a nada, no piden nada, solo son el sonido de animales mansos que se mueven un poco en su sueño y vuelven a acomodarse, como tú, moviéndote un poco y volviendo a acomodarte. El aparejo cruje, muy suavemente, una cuerda lenta que se tensa y se afloja contra la gran curva del globo sobre ti. Es el sonido de algo bien hecho que cumple su tarea sin quejarse. La cabina se mece, muy suavemente, izquierda y derecha, e izquierda y derecha, como una cuna, como un bote en un puerto muy calmo, como una hoja en una rama lenta. Tu respiración se mueve con ella, adentro y afuera, y adentro y afuera. No necesitas hacer que tu respiración haga nada. Ella sabe qué hacer. Ha sabido toda tu vida. Sabe cómo hacerse más lenta. Sabe cómo ablandarse. Sabe cómo llevarte hacia el sueño. Déjala. En algún lugar de la cabina, el quemador de cobre se ha enfriado hasta ser un susurro. Los últimos rastros del humo de leña se han deslizado por el pequeño respiradero del techo y se han unido a la noche más amplia. El olor que queda es tenue y cálido y bondadoso. Un recuerdo del fuego, no el fuego mismo. La vela de cera de abeja en su platillo de bronce se ha vuelto corta. La llama es pequeña ahora, redonda, firme. Arroja una luz suave, color miel, sobre las vigas encima de ti y sobre la mesa forrada de fieltro, donde el mapa reposa enrollado con cuidado, y sobre el cuenco de madera que antes contenía té, y ahora solo contiene el tenue dulzor de la manzanilla. Todas las pequeñas cosas cálidas de la cabina se están acomodando a su propia forma de sueño. La vela arderá un poco más. El quemador se enfriará un poco más. La vitela descansará bajo su peso de madera. Los alfileres descansarán en su pequeña caja de hojalata. El tarro de engrudo descansará tapado en su estante. Todo está donde debe estar. Nada te necesita. Nada espera que te muevas. Puedes estar totalmente quieto. Tus pies están cálidos dentro de la manta. Tus tobillos están blandos. Tus rodillas están pesadas. Tus caderas se han hundido en la curva tejida de la hamaca. Tu espalda está larga y cómoda. Tus costillas suben y bajan, suavemente, suavemente. Tus hombros han soltado el pequeño peso que cargaban. Lo han dejado en el suelo, en silencio, y lo han olvidado. Tu cuello está flojo. Tu mandíbula se ha ablandado. El pequeño espacio entre tus cejas se ha alisado. Tus ojos están cerrados, o casi cerrados, y están contentos. Ya no hay nada más que ver esta noche. Si llega un pensamiento, uno pequeño, uno perdido, un resto del día, no tienes que perseguirlo, no tienes que responderle, no tienes que sostenerlo. Déjalo derivar, como deriva el dirigible. Deja que atraviese el amplio cielo oscuro de tu mente y salga por el otro lado. Hay mucho espacio, hay mucho silencio, hay mucha noche. El pensamiento se irá. Puede que llegue otro. Ese también se irá. No tienes que hacer nada con ninguno de ellos.
Solo estás acostado, cálido, en la hamaca, bajo el giro lento de las estrellas, mientras el dirigible deriva sobre los campos dormidos y las esquilas suenan, de vez en cuando, en la distancia, y el aparejo cruje, muy suavemente, y la vela arde, muy suavemente, y todo en la cabina se acomoda, muy suavemente, en el profundo silencio de la noche. El viento, afuera, es amable, no empuja, solo guía. Mueve el dirigible como una mano, mueve un pequeño barco de papel sobre agua quieta, apenas y solo en la dirección hacia la que el barco ya quiere ir. El dirigible quiere derivar, tú quieres dormir. Ambas cosas ya están ocurriendo. Abajo, los pueblos duermen. Las pequeñas casas de piedra con sus techos de paja y sus ventanas cerradas. Los huertos con sus hileras de frijoles y sus gallinas dormidas. Los senderos con sus pacientes setos. Los pozos con sus tapas lisas de madera. Los hornos de los panaderos, aplacados para la noche, guardando su calor hasta la mañana. Todo descansando. Todo el campo silencioso, descansando. Y tú, encima, también descansando. Parte del mismo gran silencio. Las estrellas giran. El dirigible deriva. La hamaca se mece. La manta sostiene. La vela arde, pequeña y color miel, sobre el platillo de bronce. El mapa descansa, enrollado y a salvo, sobre la mesa forrada de fieltro. Los alfileres descansan en su caja de hojalata. El engrudo descansa en su tarro. El cuenco descansa, vacío, junto al quemador. El quemador se enfría. La noche se hace más honda. En algún lugar muy lejano, una esquila distante suena una vez más. Una sola nota, suave como una pluma posada sobre lana. Después, silencio. Después, solo el crujido del aparejo y el susurro del viento contra el lino y el lento subir y bajar de tu propia respiración serena. Has viajado lejos hoy, en este lugar tranquilo. Has caminado el suelo pulido de la cabina. Has visto los mapas desenrollarse bajo manos pacientes. Has olido el engrudo de trigo y la cera de abeja y el humo de leña. Has escuchado el pequeño y claro tintineo de los alfileres de bronce al hundirse en el fieltro. Has bebido té de un cuenco de madera. Has mirado por la portilla de lino aceitado la luz mantecosa de la tarde, y luego el largo y lento dorado del atardecer, y luego el azul profundo de las primeras estrellas. Y ahora estás aquí, sostenido en la hamaca, sostenido en la cabina, sostenido en el dirigible, sostenido en la noche. Has llegado al descanso. No queda nada por hacer. No queda ningún lugar al que ir. No queda nada por notar, a menos que tú quieras. Si quieres, puedes notar el calor de la manta una vez más, la forma en que reposa suavemente sobre tu pecho, la forma en que se curva sobre tu hombro, la forma en que se acomoda con delicadeza alrededor de tus pies. O puedes notar la forma de tu respiración, la manera en que entra, la manera en que sale, el pequeño espacio silencioso entre una respiración y la siguiente. O puedes no notar nada en absoluto. Eso también está bien. Eso es quizás lo mejor. La aeronave se desliza, los campos duermen, las estrellas giran, tú respiras, la vela se hace un poco más corta, la llama firme, la luz color miel firme, las vigas sobre ti brillando tenuemente, el aparejo cruje, la hamaca se mece, eres llevado, como una pequeña barca es llevada por un río lento, como una hoja es llevada por un viento suave, como un pensamiento cálido es llevado por una mente tranquila. Eres llevado hacia el sueño. Deja ir los últimos pequeños pensamientos. Deja que las últimas pequeñas imágenes se desvanezcan.
Deja que los últimos pequeños sonidos se ablanden. El mapa desvaneciéndose, los alfileres desvaneciéndose, el tarro de engrudo desvaneciéndose, la taza desvaneciéndose, la mesa cubierta de fieltro desvaneciéndose, las paredes de la cabina desvaneciéndose, el ojo de buey desvaneciéndose, las estrellas desvaneciéndose, incluso la hamaca desvaneciéndose, incluso la manta desvaneciéndose, incluso el sonido de tu propia respiración lenta desvaneciéndose. Solo hay calor, solo hay quietud, solo hay descanso. Si sigues despierto, está bien, no tienes que apurarte. El sueño vendrá a su propio ritmo paciente, como una marea suave que sube sobre la arena lisa, un poco más, un poco más, un poco más, hasta que lo haya cubierto todo y no recuerdes cuándo. No tienes que recordar, no tienes que intentarlo, no tienes que hacer nada en absoluto. La aeronave se desliza, la noche sostiene, las estrellas son amables, las campanas están calladas, el viento es suave, la vela es pequeña, la manta es cálida. Estás a salvo. Descansa aquí todo el tiempo que quieras. Descansa aquí durante toda la noche. Descansa aquí hasta que la mañana te encuentre. Y la mañana te encontrará con delicadeza, como la mañana encuentra a un pájaro en una rama baja, sin pedirte nada, sin despertarte antes de que estés listo. Pero la mañana está muy lejos. La noche es ancha. La noche es suave. La noche es tuya. Inhala lentamente. Exhala lentamente. Inhala. Exhala. Más suave. Más suave. Más suave. La aeronave sigue deslizándose a través del azul profundo, bajo las estrellas silenciosas, sobre los campos dormidos, y tú te deslizas con ella, cálido dentro de la hamaca, cálido dentro de la manta, cálido dentro de tu propia respiración lenta y gentil. Nada que hacer, nada que resolver, nada que cargar, nada que sostener. Solo descanso, solo descanso, solo descanso. El aparejo cruje muy suavemente, una vez más. La hamaca se mece muy suavemente, una vez más. Las campanas suenan muy suavemente, una vez más, muy lejos, en los campos dormidos. Y luego una quietud más larga, una quietud más ancha, una quietud más profunda. Ya casi te has ido al sueño. Déjate ir. Deja que la aeronave te lleve. Deja que la noche lleve a la aeronave. Deja que el cielo lleve a la noche. Deja que algo más grande que tú lo lleve todo, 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 mientras descansas. El mapa está a salvo. Los alfileres están a salvo. El engrudo está a salvo. La cabina está a salvo. La aeronave está a salvo. Tú estás a salvo. Cálido, sostenido, silencioso, suave, lento, gentil. Duerme, duerme ahora. Duerme y deja que la noche se encargue de todo. La noche es muy buena para encargarse de las cosas. La noche lleva mucho, mucho tiempo haciendo esto. Sabe cómo. Te conoce. Te ha estado esperando pacientemente, como esperó la hamaca, como esperó la manta, como esperó la vela sobre su plato de latón. Y ahora has llegado. Y ahora puedes descansar. Los últimos sonidos pequeños de la cabina se hacen más pequeños. El crujido del aparejo más pequeño. El vaivén de la hamaca más pequeño. El parpadeo de la vela más pequeño. Las últimas imágenes pequeñas se hacen más suaves. El mapa más suave. El fieltro más suave. El ojo de buey más suave. Las estrellas más suaves. Las últimas sensaciones pequeñas se hacen más gentiles. El calor más gentil. La pesadez más gentil. El lento subir y bajar de la respiración más gentil. Todo suavemente, suavemente, soltándose. Ahora estás flotando.
flotando como flota la aeronave, flotando como flotan las nubes, flotando como flota una hoja suave sobre un estanque ancho y calmo, en medio de una noche tranquila, cuando nadie está mirando y no hay nada que hacer. Flota, flota, flota. Las estrellas giran sobre la aeronave se desliza sobre los campos duermen bajo el cielo, tú duermes sostenido por todo ello, cálido, a salvo, silencioso, descansa, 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 y la vela arde bajito, y el aparejo está en calma, y la hamaca está quieta, y la manta está cálida, y estás sostenido, y estás a salvo, y la aeronave sigue deslizándose a través de la noche suave y amable, bajo las lentas estrellas que giran, sobre los campos dormidos, sobre las aldeas silenciosas, sobre la tierra paciente, y duermes, y duermes, y duermes. Buenas noches, buenas noches, que descanses.